Dobar dan, dragi gledatelji. Ušli smo u mjesec veljaču. Mjesec veljača će nam biti malo okosnica jedna, pa ćemo češće puta govoriti o debljini, komplikacijama debljine, uzrocima debljine, zato što mislim da ste sad već konačno se dobro sjeli, vidjeli šta ste napravili tijekom blagdana, a i šta ste napravili ono poslije mora, već počeli ste malo rasti prema gore, a i priprema se jedan prekrasan događaj, to je od 10. do 18. naš kamp na Sljemenu. Ne, ja ga ne volim zvati kamp, ja ga želim zvati 10 dana do zdravlja i do kvalitetnijeg života. Pokreni se na Sljemenu u ritmu zdravih koraka. Znači, vidi što možeš, vidi koliko možeš kontrolirati svoje navike, one koje su te dovele do 100, 150, 120, 200, 220 kila. Zna onaj tko na njega mislim. Sad, znači, malo ćemo sve to posvetiti. A 17. ožujka imamo jednu krasnu konferenciju, po svim izgledima će biti u hotelu Dubrovnik. Debljina, jučer, danas, sutra. Zato sam danas ugostila, ja bi nazvala profesor doktor Jelčić i profesor Koršić su bili moji mentori, mada ja nisam iz struke nijedne njihove, ali su me oni naučili kako razmišljati o debljini, o ljudima, s čim se može nositi, s čim se može običan čovjek nositi, a s čim se može struka nositi. Pa ću najprije predstaviti moga gosta, dragoga gosta, doktora Jozu Jelčića. Vi ste primarijus, doktor znanosti, je li tako? Da. Samo da ja kažem. Hvala vam na pozivu za sudjelovanje u vašoj emisiji. Hvala vama što ste došli, jer koliko god mi mislimo, svi mi, koji malo, ili ovako, ili onako, ili prijateljski, ili ne, govorimo o debljini kad nas počne nervirati, samo kad nas počne nervirati, mi mislimo da sve znademo o debljini. Doktor Jelčić, je li tu već prva naša zabluda? Kad imamo 5 kila, dobro, stoću ja, neću 2 put večerati. Pa 5,5 litra, pa 10, pa 20, pa 30, pa na jedan put mislimo, to je sigurno neki poremećaj genetski. Da li tu idemo na nekom pravom pravcu ili što je to? Ovo ste dobro rekli kad ste počeli prvu rečenicu, dakle, da nas počne nervirati. Zapravo čovjek se pita što je to što uopće navede nekoga da se javi na liječenje debljine. Dakle, ljudi se javljaju od toga da imaju 5, 6, 10 kila viška do toga da imaju 200, 250. Da se pitam, dakle, što je sad bilo, dakle, novo da se desilo kod nekog koji ima 200 kila, koji je već cijeli život ima debljinu. Zašto se on sad javio, nije prije godinu, nije prije 5, nije prije 10, nije kad imao 100 ili 120. Tako da, to je stvarno nejasno zašto se ljudi ne javljaju, ali evidentno je da se ne javljaju. I onda se desi očito nešto da bi nekoga natjeralo da se javi. Ovo što kažete, da ga, da tako kažem pod navodnicima, iznervira. Dakle, to znači da počne nekako naglo debljanje koje ga zabrinjava, koje ne može objasniti, ne može obuzdati, ide svojim tijekom. Ili da se javi neka komplikacija, pa onda ta komplikacija ga natjera da se zamisli, mu doktor savjeti i onda napokon shvati da je situacija ozbiljna i dođe. To su obično, kao što vidite, dakle, već situacije u kojima je debljina zapravo poodmakla u visokom stadiju ili praćena, dakle, već brojnim komplikacijama. Nekada ljudi pitaju kad treba početi liječiti debljinu, jer kad postane bolest ili i prije preventivno. Debljina je bolest od onog trenutka kad je debljina. Dakle, debljina je po definiciji bolest. Prema tome, to isto kao da pitamo hoćemo li dijabetes zvati bolešću onog trenutka kad imamo zakazivanje bubrežne funkcije ili kada neko ima gangrenu nogu ili dobije infarkt. To su komplikacije, to je već teški oblik dijabetesa, zapušteni ili s razvijenim komplikacijama. Tako možemo gledati debljinu. Dakle, imamo debljinu u nekoj fazi bez vidljivih komplikacija i dalje imamo debljinu s komplikacijama. Jedno i drugo je ista bolest.
Dakle, svaka bolest može ići od svojeg početnog blagog stadija do najtežih. Naravno, nažalost, imamo i debljinu kada prvi put čovjeka dovedu u lošem stanju, u agonalnom stanju, kada se zapravo više ništa ne može učiniti. Dakle, od onih prvih par kilograma do ovog je vrlo širok dijapazon. I sve je to debljina. Doktor Jelčić, kad govorimo o debljini, vi znate da ja civilno društvo još uvijek guram, radim, jer svaki čovjek ima neko svoje mjesto gdje misli da je to njegovo utočište. Dok ne dođe do dna, onda traži vas. Skoro, ne vas, nego liječnika. Tu je pogreška. Po mojim shvaćanjima, skromnima, ja mislim da čovjek čim vidi da sam pokušava recimo smanjiti neku hranu ili nešto, a ne snizuje težinu, da bi trebao ipak potražiti struku sa strane endokrinologije, sa strane analize, njegove funkcije unutarnjih organa, jel tako? Da bi to bio prvi možda, kad ima 5 nezadovoljnih kila, jer imamo 5, 6, 10 kila nezadovoljnih, a ne možemo baš smršaviti bez patnje. To bi već trebalo reagirati sa strukom. Debljina vi mislite da je pretjerano u bolesti stila ili... života, Da. dakle zajedno sa hipertenzijom, sa dijabetesom, karcinomima, depresijom, osteoartritisom i tako dalje. To su bolesti koje stvara današnji svijet i životom u njemu on nas tjera, dakle, na određena nezdrava ponašanja koja s vremenom dovode do tih bolesti. I kao što sam rekao, sve počinje nježno i postupno do teških formi. I kod dijabetesa, i kod hipertenzije. Prvo što ćemo napraviti jeste nekakav razgovor, usmjeravanje na promjene stila života, prehrane, tjelesnu aktivnost, spavanje i tako dalje, pa će se kod jednog broja pacijenata s tim postići dobra regulacija i glikemije i tlaka. Tako isto vrijedi slična situacija i s debljinom. Dakle, ali mora se negdje čovjek javiti. Dakle, obrati se nekome ko se bavi medicinom. Prema tome, to su bolesti i mora se dobiti nekakav stručni savjet. Doktori obiteljske medicine u principu su educirani dovoljno, dakle, da mogu se nositi sa većinom, dakle, problema koji su vezani za početnu debljinu. Oni mogu dati početne savjete, mogu, dakle, pomoći pacijentima, mogu napraviti, kao što ste rekli, i kompletnu obradu koja elementarno treba biti učinjena. Ako se nađe neke posebne dodatne bolesti, bilo kao uzrok ili posljedicu debljine, uputi dalje. Dakle, veliki dio posla obiteljska medicina će obaviti. Ako neko, međutim, kao što ste rekli, ne uspijeva, dakle, u tom programu skinuti kile i one dalje progrediraju ili ima komplikacije ili je zabrinut i nije zadovoljan, naravno da ga onda treba uputiti, dakle, endokrinologiju, odnosno centre za liječenje debljine, gdje se, dakle, nalaze ljudi koji su posebno educirani i provode, dakle, programe liječenja debljine. Tako da debljina je uvijek bolest i treba se javiti. U našoj zemlji 1 milijun ljudi otprilike koji imaju debljinu. 2.200.000 prekomjernu, 600 milijuna debeli. Nemamo dobre evidencije, ali... To su zadnje... Nemamo zadnju, 2003. Nemojte jedina studija koja je kod nas, dakle, napravljena reprezentativno. To je jedina kvalitetna studija. Dakle, kvalitetna znači napravljena kao reprezentativna studija za državu u kojoj živimo. Nakon toga je bilo raznih pokušaja, dakle, koji međutim su dali vrlo različite rezultate, ali nijedna od tih studija nije bila reprezentativna. Što znači da nije bila ni komparabilna sa rezultatima ove studije, ali kad imate nereprezentativne rezultate, vi ne znate ni što biste s njima napravili. Ako uzmemo, dakle, jednu grupu ili drugu grupu, možemo dobiti vrlo različite rezultate i na osnovu toga ne možemo rezultate projecirati na cijelu zemlju. Dakle, jedine, nažalost, koje imamo zadnju reprezentativnu studiju, to je bila studija Zavoda za javno zdravstvo 2003. kvalitete života. Na 5.000 još nešto, ja mislim. 9.000 ispitanika, velika studija, kvalitetna i koja je pokazala, dakle, da smo imali negdje oko 20%, dakle, debelih među muškarcima i ženama, tu negdje podjednako, i negdje oko 45% otprilike, dakle, viška kila. Po tome, samo kad bi gledali, dakle, 2/3 ljudi u ovoj zemlji, a sigurno je situacija lošija od tada, ima
težinu veću od normalne, a svaki peti, a nas je oko 4 milijuna i 300 koliko tisuća, znači negdje 800 tisuća po toj studiji od prije 15 godina, a najvjerojatnije, dakle, nije 800 tisuća nego oko milijun, dakle, danas ljudi, a brojka nije ni bitna, vidite da je to ogroman broj, ima debljinu. Taj broj ne može zbrinuti 10-20 endokrinologa. Dakle, činjenica je, dakle, da stvari nekad idu stihijno. Nekada mi, dakle, i liječimo ljude koji imaju blagu debljinu, a doma ostaju ljudi koji imaju 250 kila. Ali prva stvar je da se neko javi uopće doktoru. Tako da neki red bi se uspostavio kada bi, dakle, ljudi barem dolazili. Međutim, ovako smo svi sretni da se iko javi i da nekoga liječimo i da mu pomožemo. Vi ste otvorili jako puno, mislim da bi se trebali vidjeti sljedeću srijedu, jer ste otvorili teme koje su meni vrlo intrigantne, a sigurna sam da su vrlo i interesantne i našim gledateljima. Zašto? Ne javljaju se, obiteljska treba raditi to što i ne radi uvijek, to vam odmah kažem. Ja cijenim svih vas kao profesije. Međutim, ako osoba sa poremećenim koljenima ne može više hodati, razvalila se od bolesti, dolazi nekoj svojoj obiteljskoj liječnici, ona kaže najprije smršavite pa mi se vratite pa ćemo onda vidjeti šta ćemo s koljenima. To isto nije način sa debelim ljudima, jel tako? Mislim, ne trebate vi to sad govoriti. Neke događaje, ali postoje. Ali u suštini zaista struka je educirana i može pomoći u onoj razini koja je na toj razini adekvatna. A ako nekome ne ide dovoljno dobro ili ima tešku debljinu ili ima teške probleme, dakle, sasvim sigurno da ga treba poslati. Često puta, ako ne primijeti jedan doktor, primijeti drugi, jer ti ljudi imaju ne jednu komplikaciju, nego obično cijeli splet, pa ili primijeti kardiolog ili ortoped ili tako dalje, ali taj čovjek dođe nekako do nas. Ono što je zabrinjavajuće da sam pacijent dogura do 200 kila, a da mu nikad nije palo na pamet doći doktoru. I reći ja bih htio liječiti debljinu. Doktor Jelčić, moram vas tu demantirati. Zašto? Zato što s takvima ja razgovaram. Oni ne idu liječniku jer su opsjednuti sa piti ove tablete, pi ovaj čaj, dođi u neke moje komore, tresi se, mjesi se. Sad sam pregrozna. Znači, vjeruju sad to u ne neku... znam, kažem, zaista kako tretira. Vjeruju u neku moć... Ali sasvim sigurno to se ne radi na fakultetu, dakle da se ide u komoru i tako dalje. Znači, samo sam ja njih ne zaštićujem, ja se s njima družim. Ja njih volim kao ljude koji su upali u jednu nesreću, vlastitu nesreću, iz koje se teško izvlače. Društvo naše, doktor Jelčić, nije dovoljno aktivirano, to vam kažem pošteno, ako je na svaki 100 metara jedna pekara, ako našu djecu ubijaju s tim pekarskim proizvodima, ne možemo sve očekivati da sam čovjek sve zna i o svemu kontrolu vodi. Ako je profesorica Jureša 2011. napravila ispitivanje u 11.000 školaraca i našla 25% prekomjerno teških i 13% debele djece u odnosu na 2002. kad je profesor Grgurić napravio 5% prekomjerno teških, a 3% to je zaprepašćujuće. Je li istina? Je. Vi imate isto neka ispitivanja. Pa ne radi se o tome, nego ovo kad ste sad spomenuli, dakle, da nije dovoljno samo da čovjek sam brine. To je toliko jasno zato što debljina je, mislim, definirana kao društvena bolest. Prema tome, kad je nešto društvena bolest, onda naravno da pojedinac sam je tu najčešće izgubljen. Pogotovo još ako će sam pokušati se i liječiti. To, dakle, mora promijeniti cijeli svijet oko sebe i mora biti doktor i da bi on onda to dobro izveo, što je zapravo praksa pokazuje gotovo ravno nuli, dugoročno. Međutim, nije ni nama u struci puno lakše kad imamo društveni utjecaj koji je negativan. Debljinu uzrokuje manjim dijelom genija, prvenstveno, dakle, stil života u kojem živimo i civilizaciju u kojoj smo danas. I mi uzimamo, dakle, ljude dobijamo iz tog društva koje stvara debljinu,
što god mi napravili, dogovorili i postigli, mi ga moramo vratiti natrag. On ne ostaje u bolnici, dakle izoliran, pa da ćemo mi sad tamo stvarati nekakav idealan svijet i život, nego taj čovjek se vraća u istu sredinu koja ga je dosad debljala i koja će ga kako god nježno, ali trajno gurkati u obrasce ponašanja koje vodi u debljinu. To nije stvar volje, znanja, neznanja, svijesti ili ne znam čega. To je stvar jednostavno jedne nevidljive, čvrste ruke, kaže ona je mekana i baršunasta i ne osjetimo što je to i kako nas vodi, ali je čelična. Dakle, ona nas vodi zaista čeličnim stiskom u nekom smjeru koji je trajno loš. I na taj način kad gledamo postoje onda naravno funkcija i odgovornost šire zajednice i društva. Gotovo nema zemlje, dakle, u kojoj je debljina problem da nisu donešeni akcijski planovi i tako dalje, da se široko ne raspravlja, najviše se raspravlja, najviše zna o debljini od struke do javnosti. Šta mislite gdje? U Sjedinjenim Američkim Državama. I gdje je najgore? U Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, oni sasvim sigurno znaju apsolutno sve o hrani, o stilu života, doktori znaju o liječenju i tako dalje, ali epidemija debljine se ne smanjuje. Dakle, nije dovoljno niti znati, nije dovoljno ni truditi se. Dakle, ima jako puno tu detalja koji su još uvijek nejasni i sasvim sigurno najmanje imaju veze sa našom željom i snagom volje i sličnim stvarima. Dakle, to su stvari koje su zaista kompleksne, često skrivene i najčešće su naše intuitivne nekakva viđenja i rješenja potpuno pogrešna. Jer vidimo samo vrh sante leda, a onu ogromnu gromadu ispod koju ne vidimo zapravo ne uzmamo u obzir i to je razlog zašto taj vrh sante leda kad okrhnemo ne dobijemo ništa drugo osim da santa leda okrene drugčije i pojavi se novi vrh. I onda njega skinemo. Dakle, kako ući u dubinu te sante leda, to je vrlo složen problem i zato jesu potrebne ovako široke aktivnosti. Najgore bi bilo naravno reći da mi nećemo sad više ništa jer nismo imali specijalno dobre rezultate. Nema veze, tako je. Nužno je truditi se i taj trud iz dana u dan svakako daje nova otkrića, nove spoznaje, nove modele, nove nekakve algoritme koji su ipak učinkovitiji od ranijih i neki rezultat se postižu. Eto, ja sam toliko nervozan da vam kažem još jednom da 17.3. to je 17. ožujka imamo baš ovo što ste vi kazali, kako se god čini da nismo veliki uspjeh napravili, kako se god čini ovo, ali mi se čini meni sa strane kao laiku da se napravili su se uspjesi. Napravili su uspjesi da ipak čovjek razmišlja sad malo više nego što je razmišljao pred 15-20 godina kad je to bilo neki bum. Ali ono što sam htjela reći, ja sam vas pozvala na tu konferenciju da budete i sudionik i hoću reći izlagač. Samo kažete ovo što ste sad rekli meni dosta. Ne meni dosta, nego je dosta sudionicima koji je to sve struka, pretežito je struka u prve dvije sekcije gdje vi spadate, koju će morati izazvati diskusija. Što smo napravili? Zašto smo promašli? Zašto smo već 2000. izdali prvu jednu knjigu debljina Dragutin Košuta? On će isto biti gost. Biće doktor Bekavac gost. Znači, mi ljudi koji su se borili s debljinom, ali vidite vi, negdje je nešto bilo čudno u državi maloj Danskoj, to smo mi sada trenutno, jer se meni čini da je tu baš stil života i tradicija i neke, ja bih rekla, neozbiljno shvaćanje sebe. Sad sam u menopauzi, mogu dobiti 15 kila, sad sam rodila, mogu dobiti 30 kila, sad ne znam što. Razumijete, previše nas tradicija koči da promijenimo svoj stil života, koji je užasna opasnost. Ovo je jako kompleksna sad tema. Da, mislim. Tradicija i debljina. Dakle, kad bi gledali tradiciju, prije 100 godina debljine praktično nije bilo. S druge strane, dakle, znači, dakle, ovaj novi svijet koji je došao zadnjih 50 godina je donio sa sobom i val debljine. Međutim, u toj tradiciji, ako je čovjek gleda malo kompleksnije, dakle, se nalaze elementi koji su jako dobri i koji nisu dobri.
Kao što i u ovom novom segmentu ima nekih očito dobrih i loših. Nažalost, trenutno prevladavaju loši utjecaji. Tradicija ima nešto što je sjajno, to je prehrana. Dakle, nema tradicijske prehrane, a da nije ekstremno ukusna. Zašto? Pa zato što je to prošlo test vremena od nekoliko stotina godina. Dakle, tu su jela iznijansirana do savršenstva. Međutim, kakva su to jela? Dakle, hoćete slavonsku kuhinju, zagorsku, mađarsku, bavarsku, englesku ili koju god. Dakle, to su ekstremno kalorična jela. Osim tradicijske mediteranske prehrane koju više ni mediteranci ne jedu, odnosno najmanje jedu. Točno. Tako da zapravo osim njih sva druga tradicijska prehrana bila ekstremno kalorična, živjela su u drugim uvjetima, potrebe energetske su bile druge i to je bilo adekvatno. Takva vremena su bila stabilna stoljećima i ta prehrana se uspjela fino složiti da bude sjajna. Danas je ta prehrana, nažalost, loša. Ona je prekalorična i premasna. Zato je došlo do promjena u visokoj kuhinji, pa se nastoji dakle danas raditi sve moguće eksperimente, dakle ne bi li se našla manje količine hrane, manje kalorična, to je već upitno, dakle jer uvijek ide količina masti da se dobije ukusnija hrana, da. Ali u svakom slučaju nešto se tu pomjeralo, no to su samo vrhunski kuhari, dakle što mi pomjeramo? Nikad se nije manje kuhalo i nikad nije se manje boralo u kuhinji, nikad se nije manje umijeća kuhanja imalo. Mi se pomjeramo prema nekakvoj novoj kuhinji. Ta nova kuhinja je još gora od ove tradicijske. Mi nemamo zapravo adekvatnu kuhinju za današnje doba. Koji su zahtjevi, dakle, za prehranom danas? Koji su, da tako kažem, drajveri koji vode današnju prehranu? To su tri. Jedno je, dakle, da je hrana sva mora biti ukusna, drugo da bude praktična, da je brza i lako dostupna i treće da je zdrava. Ovaj treći smo mi izmislili. Jer znamo da treba biti zdrava jer ova dva daju, nažalost, nezdravu. Što rade ova dva? Brzo i ukusno, to je masno i škrobno. Slatko, slano, što god. Dakle, to je ekstremno kalorično. Zašto bi to tako bilo, a ne recimo nekakvo povrće? Mi imamo na jeziku, dakle, senzore, dakle, za slano, za kiselo, za, dakle, papreno, za masno, da, je za nekakve sastojke koje se nalaze u zeljastim biljkama baš i nemamo, a da su povezani još sa osjetom ugode, ni slučajno. Većine ljudi zapravo takva hrana sama po sebi nije privlačna. Dakle, što onda u nedostatku vremena i u muci radimo? Pa nećemo se baviti velikim umijećem kuhanja kojeg ni nemamo više, niti nekakvim kulinarstvom koje zahtjeva 5 sati kuhanja, nego za 10-15 minuta mi imamo, dakle, rižu, dakle, imate od 10-20 minuta, pa je za 10 minuta više manje svak uzme. Možete krumpire, nekad se kuha cio krumpir, pa onda u ljusci i tako dalje. Danas se to nareže na komade da to bude za 10-15 minuta. Špagete su, dakle, za 7-8 minuta. Dakle, meso ide na naglo, ali meso, dakle, znači da je u tavici, da uvijek ide nekakvo ulje. Uglavnom su to nekakve masno-ugljikohidratne bogate kombinacije. I to je ukusno. I običan sendvič koji se namaže kruh sa maslacem posoljen je jako ukusan. Zahtjeva pola minute truda. Dakle, mi smo došli do toga da je utjecajem vanjskog svijeta današnjeg, koji je napravio jedan ekstremno brzi stil života, naveo nas na obrasce ponašanja u kuhinji koji nisu bili nikad ranije poznati. Dakle, nekad se kuhalo po cijeli dan, i doručak, i ručak, večeru, koliko treba, 5 sati. Danas je, dakle, ne trend, nego zahtjev života da mora biti 10, 15, 20 minuta. Tu nema povrće. Ne možete napraviti povrće za 10-15 minuta. To je razlog zašto ljudi ne jedu tu hranu. To je razlog zašto nijedna dijeta nikad neće rezultat dati jer jednostavno je nerealna. Hoće, dakle, sad napraviti varivo 2 sata, kad dođe u 5 popodne, gladan ko vuk, nije on ništa od sinoć od 10 navečer. Evo, samo mi još jedno kažete što ste rekli za dijetu. Tako da to nije stvar znanja i neznanja, snage volje ili ljenosti. To je zaista viša sila. I sad je cijelo umijeće kako toj višoj sili doskočiti. Ja? S obzirom da ja neću ponoviti, ja bih voljela da vi ponovite što je dijeta. Ne, evo, to je vaša kamera. Dijeta je, dakle, jednostavno umjetni jedan obrazac prehrane u kojem zapravo samog čovjeka nema.
niti kao kreatora, niti kao nekog ko je bitan u svemu kao subjekt, nego dakle on je jedan pasivni primatelj hrane. Aktivnost njegova se svodi samo na to da bude poslušan i obavi što je napisano na papiru. To bi bilo realno izvodivo, dakle, da smo mi na animalnoj razini. Ali mi smo ljudi, a u našu ljudskost je uključena kompletna naša civilizacija, kultura i povijest. Ukratko, mi ne jedemo više kak se jelo prije 1.000.000 godina. Dakle, nema više jednostavne prehrane, onog što se nađe da se uzme, nego smo smislili kompletnu, dakle, umjetnu, da tako kažem, donekle umjetnu prehranu. Mi imamo obrasce prehrane koji ne postoje u prirodi, mi imamo ritam prehrane kakav praljudi nisu imali, mi imamo dakle cijeli način aranžiranja, serviranja, etikecije, ponašanja, vremena kad se to uzima, zna se ko se što jede, ne možete ručak za doručak dati, ne možete zamijeniti dakle jelo koje se daje za badnjak sa onim što se daje za Božić i tako dalje. To su ekstremni tabuji, već tu se ne smije ni dodirnuti to. To se razvijelo 1000 godina, ali pod utjecajem civilizacije. Dakle, i to dirati samo tako i reći nema veze kakve ja imam okolnosti, koje imam navike, koje su mi dakle sklonosti, kakvi su moji geni, organizam, što može i ne može, kakva je okolina, koliko imam vremena, nego samo da uzmem nešto što je neko izračunao, dakle da je meni dobro. To je sjajno, ali samo na papiru. Da. I može proći neko vrijeme kad je čovjek stvarno strašno motiviran i to je taj jedan konglomerat koji ide zajedno onda tih nekih pogrešnih predrasuda da onda se debljina liječi pomoću dijete, pomoću dakle neke snage volje gdje vam treba još psihijatar da vas valjda tu posebno podrži. Da. I onda ako u tome ne uspijete, a niko nikad ne uspije, dakle, onda ste si sami krivi jer mi smo napravili sve što je u našoj moći kad vi već ne znate jest i dali smo i psihijatra i ako ni to ne ide, onda nemojte nas smetati. I što se deši? Dakle, to je taj individualni pogled na debljinu kao bolest koja je uzrokovana nečim neznanjem, nepažnjom, nesavjesnošću prema sebi ili ne znam nije više čime, ljenošću, slabošću snage volje i tako dalje. Sva istraživanja to negiraju. Dakle, nema karakternih osobina, nema snage volje koje imaju ikakve veze sa dugoročnim učinkom u liječenju debljine. Možemo li pogledati jedan prilog? Evo, samo da pogledamo jedan prilog. Moja novinarka je sjajan prilog napravila, ja sam ga pogledala, sad ćete ga pogledati i vi, naši gledatelji, pa da vidimo da mi nismo tako glupa nacija koja se treba debljati. Od kasnih 80. godina prošloga stoljeća pa do danas intenzivno je istraživan i opisivan jedan društveni i medicinski problem čija pojavnost raste proteklih 50 godina. Radi se o pojavi nekontroliranog i razuzdanog prejedanja koje se kod pogođenih ljudi javlja svakodnevno. Smatra se da je razlog poremećaja prehrane, prejedanja, kombinacija genetskih i okolinskih faktora. Kroz anketu smo doznali slažu li se s time i naši građani. Postoje i drugi uzroci. Stresovi i kada čovjek padne u depresiju, onda ne zna se kontrolirati šta je pojeo prije pola sata, šta je pojeo posle pola sata. Razumijete? Tako da i onda ako je u depresiji, onda će leći. To znači masnoća se skuplja samo tako. Evo što mislite, je li dovoljno samo paziti na to što se jede ili... Nije, kako ću vam kazati, da manje imamo stresa u ovo vrijeme koje je. Jer recimo ja ne poznajem vas na ulici, iako pored mene stanujete, ne poznajem gospodina, iako ga sam sa njim bila godinama poznata. Međutim, to dolazi do toga da nemamo komunikaciju sa ljudima. Nemamo gdje onu energiju potrošiti, nego se zaključamo i to je amen. Evo što mislite, je li kod ozbiljne debljine potrebno potražiti pomoć liječnika? Jeste, i to jako. Jer ja sam koronarno obrađena prije 10 godina i imala sam 103 kile. Ja sam išla 32 kile dole, ali još uvijek nije dosta. Jer čovjek dođe do zgrušavanja krvi, dođe do srčanog udara, dođe do moždanog udara. Kako ću vam kazati, imam u obitelji, sin mi ima moždani udar, tako da svega ima.
Eto, i poznajete li možda neke kirurške metode? Na to recimo nikad ne bi. Radije ću gladovati, ali ono što boli tamo ne idem. Onda idem kad moram. To su poremećaj u žlijezdama. Znate, štitnjača, ovo ono. Ima ljudi koji ništa ne jedu, a kobačve su. Aj, vidi ga da, kobačve su. A ima mršavih koji pojedu za 10 odraslih. Dakle, nije uzrok prejedanje, nego uzrok neki nasljedni gen. Ko zna od koga i kako. Što mislite, je li dovoljno paziti samo što se jede? Nije. Ima ljudi, evo primjeri su logori. Tamo smeće jedu kamenje, jedu travu, pa prežive i zdravi su i žive do 90 godina 100. Eto. Evo, mislite li, je li potrebno kod ozbiljne debljine možda i konzultirati liječnika? Dobro je konzultirati liječnika, liječnik će uvijek dati dobar savjet, ali liječnik ne zna sve. Priroda je iznad liječnika. Evo, i poznajete li neke kirurške metode možda? Pa gledajte, čuo sam za operacije na debljinu, ne? I to je uspješno bilo. Evo recimo sumoborci neki su pomoću velike discipline postali manekeni. Mislim da je glavni uzrok prejedanje. A možda ima tu i genetike nešto, ali mislim da je glavni uzrok prejedanje. Je li danas dovoljno paziti samo što se jede? Pa nije, treba se i puno kretati, ali treba paziti stvarno šta se jede, jer čovjek jednostavno ne može se toliko debljati samo od zraka. Može tu imati nekih genetskih predispozicija. Može također biti ako se ne hranimo baš puno, pa jedemo po pekarama jedanput, 3 put dnevno, jedanput, 3 put, jedanput, 2 put dnevno i tako. Evo, što mislite, je li danas dovoljno paziti samo što jedemo? Ne, također je bitno i kako živimo, da li vježbamo, bavimo se nekom fizičkom aktivnošću. Ja mislim da je. Je, jer ja sam svjesna toga. Da sam buckasta jer previše jedem. A je li dovoljno paziti samo što jedemo? Ja mislim da je dovoljno. Kad bi bili umjereni, svi bilo bi dovoljno. I što mislite, je li potrebno kod neke ozbiljne debljine zapravo konzultirati se i s liječnikom? Sigurno. Obavezno. U čemu nam liječnik tu može pomoći? Pa savjetom, obično njih više slušamo nego sebe. Evo, i poznajete li možda neke kirurške metode za smanjenje debljine? Ne. Biste li se podvrgnuli kada morate? Ne bi. Za mene nije, ima i drugih gena. Evo, kojih na primjer? Koji bi još razlozi bili debljini? Da čovjek samo sedi, da ništa ne radi i ne znam drugo. Eto, je li dovoljno može danas paziti samo što jedemo? Pa treba paziti što se jede. Ali treba i raditi više, a posla nema. Većina ljudi koji pate od problema prejedanja neće posegnuti za pomoći zbog srama koji osjećaju ili stigme koju društvo nameće prejedanju i prevelikoj tjelesnoj težini. Stoga stručnjaci savjetuju, ako mislite da imate prijatelja ili člana obitelji s tim poremećajem, bilo bi mu dobro reći što ste primijetili. Ohrabrite ga da potraži pomoć dok ne bude kasno. Dragi gledatelji, opet smo u studiju. Ja sam zaista oduševljena razmišljanjem naših ljudi, normalno da uvijek ima malo skretnica, ali to je sve u redu, ali ja bi ipak o ovome prilogu i ovim stvarima koje smo čuli pitala moga gosta, koji je puno mjerodavniji da procijeni kakva je educiranost, razmišljanje i uopće pristup naših građana prema debljini. Pa ja uvijek kažem dakle da ljudi uglavnom znaju i gdje su kalorije i gdje nisu i što je zdravo i što nije zdravo i što bi trebali raditi i što ne bi. I nije problem dakle u tome da ne znaju, jer to sam malo prije rekao, nego je problem zašto to što mi znamo da je dobro i što je za nas najbolje i najzdravije ne radimo. Dakle, nije neznanje i slabost volje nekakva uzrok debljine ili neuspjeha liječenja debljine, nego
ta fina, čelična, mekana ruka koja nas vodi tamo gdje ne želimo. Svak bi sasvim sigurno jako rado pristao na 5 obroka dnevno, na fini veliki ručak od 3, 4, 5 jela, sat, sat i pol, u ugodnom društvu, krasnoj atmosferi, poslije toga se odmoriti, prošetati sat vremena, odspavati 8-9 sati. U čemu je problem? Zašto onda to ljudi ne rade? Najvjerojatnije ovakav čovjek nema problem s debljinom. Ali zašto onda to ne radimo? Dakle, zato što očito nešto drugo utječe da mi to ne možemo raditi. Jer smo društvena bića. Mi smo dakle dio ovog svijeta, rekao sam, mi smo pokupili od njega samog sebe. Naš identitet sadrži kompletnu našu prošlost, imamo onaj dio tradicije, imamo dio dakle novoga. Iz tradicije smo govorili dakle o jelu. Nismo rekli da imamo krasan obrazac koji je tradicija dala i koji je jako iskoristiv. Sama jela nisu. Ali tradicija je razvila, dakle, odnosno povijest ljudske prehrane, sjajan obrazac koji tek današnje istraživanja pokazuju da je zapravo najzdraviji. Ljudi su to razvili 1000 godina, a da nisu znali što je najzdravije, jer je, dakle, test vremena pokazao da je to najbolje. 5 obroka dnevno, fini, veliki, složeni ručak koji su miru jede, gdje ide jedno jelo iza drugoga. Raznovrsna prehrana, to je sjajno. I naravno to danas znamo da je za ljude najbolje. Ali nažalost to ljudi ne rade. Ne zato što ne znaju da je to najbolje i ne zato što ne uživaju u tome i što ne vole to. Naprotiv, onda se pitamo zašto mi radimo stvari koje nama evidentno i znamo da nisu zdrave i dobre. Jer imamo masu drugih, dakle, stvari i obaveza u životu koje moramo obaviti. Sad, voljela bi da to analizirate. Znate zašto? Jer otkad pamtimo sebe, jel tako? I baba moja, što je deda išao sjeći drva, isto je imala obveze i deda je imao i ona je bila pod stresom, jel istina? I Boga mi nije pojela 2 tanjura graha, nije čak ni jela grah s kobastom, nego grah, pa poslije toga malo kobaščice je pojela, jela je umjereno. Znači, ne možemo sve objasniti, jer onda dajemo alibi ljudima kad bezvezno jedu, kad sam nervozan, kad me uvrijedio šef, kad nemam novaca, kad imam novaca. Čak je dokazano da oni s više novaca se više debljaju, jer valjda svašta mogu sada jesti. Ja ne znam kako bi to, ali o tom nećemo, nije to baš neko... To ima i drugih podataka. Pa mi objasnite, kad već govorite vi kao liječnik, kako je to? Mi imamo mentalni sklop. Ja to uvijek pitam vas svih, a još mi niko nije pravo odgovorio. Ja sam isto čovjek. Ja bi isto pojela pol kile nečega. Naš mentalni sklop je još uvijek, dakle, prilična enigma i znanosti i filozofima i redom svima. Činjenica je, dakle, da on sam od sebe ne može nastati, da se ne može samo održati, da smo mi društvena bića, da se razvija naša osobnost kroz druženje, dakle, i upijanje te kompletne naše, kažem, povijesti i kulture i civilizacije. I kroz nju opstaje. Kad ljudi idu u samicu, nakon mjesec dana, to je teško stanje. Ja? Tako da teško je sada izdvajati ličnost van, a ostaviti po strani, dakle, temeljni uzrok. Temeljni uzrok je vanjska sredina. Kao što ste rekli, dakle, ljudi su imali teže živote po našem nekom poimanju prije 100, 500, 1000 godina. Pa čak prije 50. I po našim nekim opet gledanjima, dakle, trebali su biti više u stresu, više potišteni, više deblji, dakle, nije uvijek bila glad. Međutim, toga nije bilo. Ali ne samo da nije bilo debljine, dakle, nije bilo ni depresije. Dakle, jedan od vodećih javno-zdravstvenih problema današnjeg svijeta je depresija, koje prije 100-200 godina jedva da je bilo. Sad se pitam kako je moguće, bili su ratovi, bilo je glad, kuga i tako dalje. Postoji nešto, ja nisam psiholog, oni će to bolje objasniti, ali je činjenica da ovaj današnji svijet koji se ekstremnom brzinom razvija, traži i stalnu adaptaciju, traženje novih, dakle, mehanizama, odnosno obrazaca ponašanja, koji daju zadovoljavajuće rezultate za naše emocije, za naš organizam i za sudjelovanje u vanjskom svijetu. To je jako zahtjevno.
kad se jednom dogodi promjena, potrebno je nekoliko generacija da se slože novi obrasci u kojima će se sve to zadovoljiti. I u prošlosti je upravo to bila situacija. Dakle, ako gledate od antike do prije 200-300 godina, svijet se jezvo sporo mijenjao. U antici po 500-1000 godina se nije Bog zna što promijenilo. I dobili ste sjajne obrazce i ljudi su funkcionirali zapravo smireno i zadovoljno, a obrazci su bili zadovoljavajući i za emocije, i za tijelo, i za vanjsku sredinu. Kasnije se svijet počeo ubrzavati, međutim još uvijek je to bilo dovoljno sporo da su se mogli dobiti adekvatni obrazci. Od 19. stoljeća kreće vratolomna utrka, zadnjih 50 godina to je nezaustavljivo. Mi za ovakve promjene vanjske sredine možemo jedno reagirati adekvatno da se prilagodimo u svom ponašanju tim promjenama vanjske sredine. Ali onda napuštamo obrazce koji su imali dobru varijantu za naše zdravlje mentalno i fizičko. Naravno, u idućem periodu bi sad trebalo slijediti korekcija tih obrazaca pa da dobijemo nekakve adekvatne obrazce koji će podmiriti sve potrebe. Međutim, idućeg trenutka nema, jer idući trenutak ide nova promjena u vanjskoj sredini. I mi cijelo vrijeme gazimo zapravo po sebi zapravo i svojim nekakvim potrebama da bi zadovoljili sve ove vanjske. Te vanjske često nisu samo posao, dakle to ljudi zaboravljaju. Dakle, to je i slobodno vrijeme. Mi uvijek mislimo da je slobodno vrijeme 10 sati ničega, odnosno moje slobode. U toj slobodi je toliko nagurano obaveza prinudnih ili nekakvih god, dakle, ali odlazak u dućan je obaveza, pranje suđa je obaveza, čišćenje stanja, peglanje, sve su to obaveze nekakve, ili svakodnevne aktivnosti, ili što god, pa na kraju i zabava je postala obavezom. Danas u vrijeme show biznisa koji vlada valjda s tržištima svijeta, sve mora biti zabavno i ova emisija mora biti zabavna, inače neće niko gledati. Pa ću ja sad moramo paziti. Tako da sve to nije sloboda. A čovjeku treba slobodno vrijeme da dođe do sebe, da organizam dođe do sebe i da svoja psiha dođe. Mi smo zbili sve te aktivnosti vezane za zdravlje, od prehrane, tjelesne aktivnosti, spavanja, nekakvog emotivnog života, dakle, u nekakve jadne male kućice koje jedva još da dišu. I onda nije čudo da dolaze reakcije, bilo psihičke, bilo organske, odnosno tjelesne. Tako da nakon jedne dijete koju ste bjesomučno provodili na sebi, sasvim normalna, ne samo psihička reakcija da će čovjek poslije počistiti sve sa stola što nađe, nego i organska reakcija, jer organizam ima reakcije, dakle, kada se naglo i brzo mršavi, kada on jako brzo zapravo utječe na naše ponašanje da ga vraća natrag u kontrasmjeru i te kontrareakcije treba uvijek uzeti u obzir kada se predviđa budućnost nekakve naše aktivnosti. Tako da i ovim akcijskim planovima, ako idemo preagresivno, ne bi čudilo da dobijemo samo možda nekad i kontrareakciju. To nije jednostavno izvesti. Dobro, ali ako vam kažem jedan primjer jedne moje, evo ona isto zna na koga mislim, kad je rekla, imala je blizu 140 kila, bila je na Sljemenu i kad je rekla, prvi put smo je naučili sa fizioterapeutkinjom, kineziologom, kad padne dolje slučajno, da se digne sama sa 140 kila. Ona je mislila da je otkrila svijet. Znači, mi i debelim ljudima možemo pomoći da funkcioniraju kvalitetnijim životom bez da smršave 10, 15, 20, 30 kila odmah, jel tako? I ona je rekla da je pala u kuhinji, 6 sati je ležala u kuhinji jer joj je telefon bio daleko, djeca nisu, tek kad su djeca došla. To bi željela bi nekako, bez obzira, vi zbilja debljinu gledate sasvim drugačije, profesionalnije nego ja, kako god hoćete, ali ja kad pomislim o takvim osobama, ja mislim da je to silan motiv čovjeku da on vodi brigu o svom pokretu, o svom sjedanju, o svom dizanju, da je to već silan napredak kad to napravimo sa svojim tijelom. Da bi to bio motiv iznad motiva. To je sad treći dio, dakle, kada govorimo o našoj motivaciji i svemu tome, dakle, debljina, nažalost, nastaje u uvjetima života u kojima je već došlo do pogoršanja kvalitete života. Ta pogoršana kvaliteta života je također jedan od stimulatora debljanja, jer na 100 načina čovjek zapravo radi stvari koje njemu nisu dobre i koje još uzrokuju razne reakcije.
te reakcije najčešće idu da miruje i da se tješi kroz hranu. Ono što znamo, dakle, da u debljini imamo kraće trajanje života, da imamo masu, dakle, komplikacija, praktično nema tkiva i organa na kojem se ne mogu razviti, neće razviti komplikacije kod osoba koje pate od debljine. To je razlog zašto dolazi do skraćenja trajanja života. Treće, imamo, dakle, pogoršanje kvalitete života. I četvrto, ono što mi gledamo evidentno, to je vaga. Ja? I to su zapravo ciljevi liječenja debljine. Dakle, nije cilj liječenja debljine pošto poto spustiti kile. Ako znamo da je stil života, nezdrav stil života, uzrokovao i hipertenziju, i koronarnu bolest, cerebrovaskularnu, dijabetes, tlak, osteoartritis, često puta i maligne, vi ste bar kazali. Onda mi, ako se povučemo u dublje sfere, ne ostanemo samo na onom da brojimo kalorije i gledamo koji su pokretači debljine, zapravo kada idemo liječiti debljinu, prva stvar uvijek u algoritmima bilo gdje od Amerike do Hrvatske, koje se najčešće niko ne drži, jeste promjena stila života. Ako to preskočite i idete u promjene prehrane, potpuno je nerealno očekivati da ćete imati jednu prehranu u drugom stilu života. Ne možete imati zdravu prehranu u nezdravom stilu života. Dakle, opet će on dovesti do toga da prehrana bude kakva mora biti u skladu s njim. On je jači tu. Kada liječimo ljude od debljine, dogodi se da, recimo, ne dobijemo smanjenje tjelesne težine, ali ljudi dolaze godinama uporno. Mi smo imali, ja sam gledao jednu analizu, sam napravio dok sam bio na Rebru, i 20% pacijenata, dakle, nakon 5 godina, dakle, 80% još uvijek imalo nižu težinu od početne, dakle, tijekom liječenja. Dakle, vrlo dugo su uspjeli zadržati svoju nižu težinu. Ali sam se pitao, dobro, a šta je s ovih 20%? Koji su to, rekao, ljudi koji dolaze uporno 5 godina svaki mjesec i nakon 5 godina ima istu težinu kao što su imali na početku. I ako pogledamo što je poremećeno i ako pogledamo koji je cilj liječenja, onda imamo logično objašnjenje. Ako gledamo vagu, to nije razumno. Ali ako znamo da su to ljudi koji imaju i dijabetes, i tlak, i povišenu masnoće, i masnu jetru, i ako su se svi ti nalazi popravili, ako su imali lošu kvalitetu života i sad se popravila i on se osjeća jako zadovoljno, dakle, i puno bolje se osjeća u životu nego ranije, to dovoljno objašnjava da 20% njih 5 godina uporno dolazi svaki mjesec, makar vaga stoji. Dakle, oni su napravili sve osim da naprave određen disbalans u unosu i potrošnji energije, pa bi imali još bolji rezultat, jer debljina sama popravlja onda sve ove rezultate. Ali i bez toga mi smo napravili poboljšanje da su oni smanjili količine lijekova, neke dijagnoze smo križali i odjednom su ti ljudi nakon 5 godina bili puno zadovoljniji, ali sa istom težinom. Što kažete, onda naravno da oni u životu puno ugodnije se osjećaju, bolje sudjeluju, kvalitetnije sudjeluju i osjećaju se da nekako oni, dakle, upravljaju svojim životom, da oni nisu pasivni promatrači kako ih nešto melje i da im se stvari samo događaju. Da jednom i oni mogu nešto pokrenuti, što je zapravo jedan možda subjektivno gledano najupečatljivijih događaja tijekom liječenja debljine. Ovo što ste sad ispričali, ja sam živčana, ja ne mogu doći do riječi. Da nasmijemo malo ljude. Odlično. Odlično. To je ono nešto što čovjek treba čeznuti, žuditi. Da on bolje živi. Treba veseli čovjeka, tako je, jer on zapravo ide napokon popraviti svoj nezdrav stil života. Tako je. Ide popraviti svoju nezdravu prehranu, ide uživati. Dakle, sigurno ništa se neće dobiti dugoročno na nižoj težini ako čovjek nije zadovoljan svojom prehranom i nije sit. Da. Dakle, izgladnjivanja, jedenja hrane koja nema veze s njim, koja mu se ne sviđa, koja je bljutava, to je apsurd. Mi smo razumna stvorenja, dakle to nije njegovo, nije dio njegove kulture, njegovog miljeja, njegove sredine, bilo čega, i to njemu nije prihvatljivo. Mora se dozvoliti čovjeku, dakle, da bude čovjek, da on kaže to nije moje. Točno, ali krasno ste to kazali. A znate zašto vam to govorim? Zato što ja na Sljemenu kažem tim mojim svim ljudima koji vjeruju u mene, u tu moju energiju. Oni meni uvjeruju u moju energiju, koliko god sam takva. Ali to je dobro, jel? To je motivirajuće. Ja uvijek kažem, pustite hranu. Ne misli o hrani obsesivno.
pojedi. Ja u 11 po noći dignem se i pojedem komad čokolade. To je sloboda uma. Jel' tako? Jer ta sloboda uma nam pomogne u stvari da mi čak i drugačije tu hranu provarujemo, da je koristimo. Sasvim sigurno, ako mi imamo preteške, dakle, nekakve imperative, zahtjevete na sebe, dugo vremena to se neće moći podnositi. Nakon toga neće ostati stvari onakve kakve smo dobili silom. Što dobijete silom neće ostati milom, nego će biti još gora sila natrag. Međutim, moramo dati motive i poticaj i ovima koji su uspjeli i kod vas i kod nas i svuda, jer drugačije tijelo, drugačije ima 30 godina. Estetski je isto bitno, Bože. Tako je, je jako važan dio našeg života, našeg identiteta, samopoštovanja i svega, da se osjećamo ljepše i privlačnije. Zašto ne? Bili smo jednom zajedno u emisiji davno u jednoj Latinici gdje su dovukli od 260 kila onoga čovjeka iz nekog sela, gdje veli svi me u selu vole i smiju se sa mnom. Pa gluposti. Ljudi se smiju s nekom jadnom osobom koja jede, koja njih najeda, oni odu u svoju kuću sretni sa svojim ženama, sa svojom djecom, a on ostaje sa svojih 270-260 kila nesretan čovjek, a ne, jer društvo je, moj prijatelj je dužan meni isto malo pomoći u motiviranju, je li tako? Pa ljudi, društvo i ljudi nismo mi jednaki. Dakle, mi nastajemo u nekoj interakciji sa društvom i kroz to razvijamo neku svijest i samosvijest. I ne reagiramo jednako. Društvo zna biti jako ugodno i dobro i jako pozitivno, ali zna biti opako. Tako je. Nenamjerno i niko pojedinačno, ali to je nekakva isto društvena varijanta. Tako da kada, ovisi naravno o sredini i svemu, ali nije rijetkost dakle da se osobe koje su po bilo čemu drugačije, boj kože, boj kose, vjeri, naciji, težini, debljini, bolesti, bilo čemu, stigmatiziraju dakle i označavaju kao nekakvi drugačiji. Sad, prvo je pitanje koji su pravi, jel? Ja ne znam koji su pravi, tako da očito neke osobe misle da znaju, ali mislim da ni oni ne znaju. To je nekakva fama da postoje pravi i drugačiji. Koliko zna, ima 7,5 milijardi drugačiji. Gledali smo Leti ispod kukavičnog gnijezda, pa smo vidjeli. Dakle, mi smo svi drugačiji, a sad je stvar, dakle, tolerancije, svijesti, samosvijesti i tako dalje, koliko ćemo promišljati, biti ugodni i u komunikaciji, dakle, pristojni. Jer u prilogu se sjećate, nama je pol minute, u prilogu se sjeća kad su rekli komunikacija je važna. Ali ljudi se boje drugačije, boje se zaraznosti, boje se da i oni ne bi ispali. Često puta te koje kakve strahove oni zapravo pokazuju obrnuto, dakle, kroz to da se smiju. Ljudi se, ovi izruguju, dakle, pokažu da su oni iznad toga. Puno puta se pokazuje da oni koji se izruguju imaju veći strah od onih kojima se rugaju. Ali s druge strane imaju obrambene reakcije oni kojima se rugaju. Dakle, debilnim ljudima se u prošlosti, a i danas još uvijek, nažalost, često izrugivali i od djetinjstva pa dalje. Da, nažalost. To izrugivanje, kažem, ide od ovih raznih drugih nekih uzroka kojim neću govoriti sada, ali u svakom slučaju je teško podnošljivo. I čovjek mora imati neku obrambenu reakciju. Vi znate da za debele osobe vrijedi nekakva fama da su oni jako vedri, veseli i da rado se šale na svoj račun i tako dalje. Studije pokazuju dakle da debele osobe pate više od depresije od ostalih, imaju veći broj suicida od ostalih. Toliko samo o toj maski veselosti, bezbrižnosti i da ih nije uopće to, da ih to ne pogađa. Kako nam je kratko vrijeme, vi ste ipak ispitali, zapravo došli ste do jednog vrlo bliskog, koliko se pije zaslađenih pića. To je zaista Pa ovo je od jučer, dakle, podatak, dakle, u Sjedinjenim Američkim Državama, to nije kod nas, ali mi ćemo za 5 godina biti vjerojatno gdje i oni. Da. 2/3, dakle, djece i mladih svakodnevno popije barem jedno, dakle, zaslađeni gazirani sok, a polovina odraslih. 10% pije 3 put dnevno, dakle, to su one konzerve pol litra, dakle, to je 1,5 litra dnevno, svaki dan 10% djece. Naravno, predlaču uvijek muškarci i mladi, što je najpogubnije jer upravo ova eksplozija korištenja, dakle, sokova
je dovela do najgoreg pobola i pogoršanja epidemije debljine u dječjoj dobi. Doktor Jelčić, od srca vam hvala. Dragi gledatelji, u ponedjeljak, molim lijepo, u 12 sati kod televizije, ja mislim da ste dobili jedan sasvim drugačiji uvid, ne uvid, nego da vi razmišljate drugačije. Zaista vi razmišljate. Zapravo, ovako, što god mi rekli, struka, ovi, oni, nutricionisti, amo, tamo, krajnji čovjek kojega dotakao taj problem, on treba potražiti pomoć, tražiti pomoć i otvoriti se. On se mora boriti za sebe, nema druge. Tako je. Nije sramota biti bolestan. Nije sramota biti bolestan, jel tako? Bože mili, pa kad god je čovjek bolestan, gdje će ići nego doktoru? Neće reći kad ozdravim, idem doktoru da se pohvalim. Ne, ide kupiti pol prasa. Evo, ja bih jako voljela da pogledate ovu knjigicu. Debljina, bolest stila života. Zaista je bolest stila života, mogu vam reći. Imamo mi još puno o njoj pričati, ne o njoj, nego na temu tu. A vi, ako možete nabavite, nek vam to bude mala jedna smjernica, ako budete željeli. I nemojte, pomognimo jedni drugima da naša nacija ne bude u vrhu svega što ne valja, a sad smo u vrhu debljine. Sve se bojim da smo deblji od ovih Engleza i Amerikanaca. A kad smo govorili o tradiciji, tradicionalne zemlje, našu žalost, na svoju sreću, uglavnom su na dnu europske ljestvice debljine. Od Francuza, Skandinavaca, recimo Talijana, dakle odraslih. Djeca nisu tradicionalna. Hvala vam još jednom od srca što ste mi bili gosti. Ja se nadam još s vama. Nadam se da ćete biti na konferenciji 17.3. A vi prijavite se što prije, jer ako se prijavite na Sljeme, imat ćete svoje mjesto od 10. do 7. Ako ne, nećete imati mjesto. A ono što je jako važno je što ovdje kazati, nemojte se saginje slučajno, ono što je jako ovdje važno, u 12 sati u ponedjeljak gledati, a u subotu dođite slušati o deklaracijama. To ni spomenuli, treba čitati deklaracije pa si umanjiti te štetne proizvode koje kupujemo. Hvala vam još jednom i duboko vam poštovanje. Hvala i vama. Doviđenja.